İddiaya göre Amasya ilçesine bağlı Kum Mahallesi Melekşe Sokak'ta bulunan 5 katlı binanın çatı katında şumiden düşen köz nedeniyle yangın çıktı. Alevler kısa sürede çatı katını ısırarken binada büyük panik yaşandı. Alevler ve dumanı fark eden apartman sakinleri kendilerini dışarıya atmaya başladı. İhbar üzerine Amasya Belediyesi ve sahil güvenliğe ait itfaiye ekipleri bölgeye yönlendirildi. İtfaiye araçları ise sokakta gelişi güzel park edilen araçlar nedeniyle yangına müdahale etmekte zorlandı. Polis ekiplerinin megafonla yaptığı anons ve uyarılarla mahallede park halinde bulunan araçların kaldırılmasının ardından itfaiye ekipleri alevlere müdahale edebildi. Alevler Amasya'da bulunan Sahil Güvenlik Batı Karadeniz Grup Komutanlığı'na ait ve tam donanımlı Yavuz isimli itfaiye aracı da müdahalede bulundu. Ekiplerin yoğun çabasıyla alevler çevredeki binalara sıçramadan kontrol altına alınarak söndürüldü. Yangında binanın çatı katında maddi hasar meydana geldi. Bizim kızlara bakar.